Маңғыстау облыстық жас батыр мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің ұйымдастыруымен Ақтау қаласында 1-2 мамыр аралығында дзюдодан 10-ші рет жасөспірімдер арасында Ерғосай Құдайекұлының жүлдесіне арналған халықаралық турнирге шақырамыз. Болатын жері Ақтау қаласы 1-ші шағынаудан теннис орталығы сағат 10:00-де. Турнирге Қазақстан Республикасының барлық облыстарымен бірге Ресей, Армения, Әзербайжан, Грузия, Түркия, Өзбекстан, Түркменстан, Тәжікстан және Қырғызстан мемлекеттерінен қатысады деп күтілуде. Келіңіздер, маңғыстаулық жас батырларға қолдау көрсетіңіздер.